Y aquí ya graba. Ahora como no tengo ningún coche adelante, pues algo fácil. A ver, y aquí está grabando. Esto viene bien, pues si tienes algún accidente o algún coche, si tienes dudas, si está la policía, me puede enseñar el vídeo. ¿Ves? Ahora salió por el sitio que dice que tú dijiste. Sí, sí. A ver, estos son los papeles del coche que van ahí arriba. Vale. Yo ya me lo he visto, ¿no? De ahí he cogido, pues su papá lo ha cogido de ahí, papá ahí tenía la salida que tenía ahí, papá eso. Ahí ha puesto el numerito. Ahora habrá que parar el parabrisas, yo me le... Mira, está entrando por aquí. Muy bien, hijo. Ya ha salido perfecto. Todo bien, te vaya bien. Ya. Hace falta todavía llueve menos. Ahí está. Cuando empieza a hacer así tanto ruido, además mientras estás en el semáforo, aunque esté parado, no pasa nada, Adrián. Va a ser la llave encendida. Sí, lleva las luces, ¿no? Volante, indícame. Vale, yo te indico. Sigue recto. Irse, pero cuando conducir y pensar, Ya sé. me bloqueo. Y la estación no funciona con tuyo. Anda, hay que ir a la farmacia y al final se me ha olvidado. A mí me queda una pastilla para mañana, pero papá creo que no la quiero mañana. Ahora, si viene de frente, Adrián. Te quedas en el carril de la derecha. Ahora se está yendo más fuerte. Pues el de la derecha, ¿no? Si ahora más. Ahora sí puedes poner el otro. Voy por donde se ve. Sí, y vas a la derecha aquí. Vamos por la circunvalación. Esta es la MA de Málaga, la antigua carretera de Málaga. Ahora que entro coche. Ahora cuando se cierre el semáforo ya hay Tiene un bolso. sí, qué chulo. Era verdad que voy con el coche que yo tampoco.
tardas más en frenar, también te salpican más los coches, porque eso a uno lo coge rápido y te salta todo el agua. Claro, como aquí en este charco que hay aquí. Claro, pues se forman charcos. Fíjate. Y entonces, o si hay por ahí gente pasando, la pones empapada. Entonces, pues también hay que tener esas cosas en cuenta. Y ahora aquí cogemos Sigue recto. recto, no, 100. Sigue recto, adelante. También por este carril. También sigue recto. No hace falta que te cambies de carril. Sí, sí. Porque luego el de la derecha se va para la otro lado y nosotros vamos a La ir por autovía. y nosotros vamos a seguir por esta. Pero te digo que con los charcos, Que mira, se está fumando hasta el charco aquí. claro, y te salta todo el charco y no ves. Entonces, por eso, y te salpicas tú mismo o los otros coches. Entonces, Sí. por eso es lo que hay que tener en cuenta. Y me hacía un camión adelante, un auto te salpican más. Claro. Mira el segundo que hay ahí justo en el lado. Sí. Aquí se forma mucho charco. Pues mira ese. Ahí, ahí hizo mucha gente. Es que esto lo hecho en laguna, vamos. Ya ves. Vamos a que la bola no salga con esta lluvia. Ya, a mí me extrañaba que se fuese. Yo no la quería decir, digo, tampoco hay mucha lluvia, pero no la quiero tampoco, ¿no? Pero vamos, me extrañaba a mí con lo que estaba lloviendo que se fuese. Tampoco la porque además luego yo sé que ella se asusta, algo así, porque se pone como que ya no. Ya Ella va. tampoco le gusta conducir así. Y a 20 por hora. Claro, sabes que no. Es que va a ratos. Yo con el profesor de Topera muchas veces cogía hasta la derecha. Claro, el otro día por ahí. Yo también ¿Y iba por recto. esta ibais? Sí. No, también, ¿no? A Málaga también se puede por ahí. Por los dos lados iba. Mira, ahora lo veo, ahora empieza a llover más fuerte también. ¿Eh? Ahora llueve un poco más fuerte. Mira, aquí el asfalto cambia, ¿lo ves? Los baches, ¿sabes? Que hay en Manzanares, los baches, pues,
la está aquí para la derecha, ¿no? Sí. Vale. Ya te puedes poner Sí, ahora. a la Ahora adelanta esto. al carril y ahora aquí a la derecha. Esta salida también la cogía con el de la escuela Ah, sí. y para ir al puerto. Ah, claro. Y ahora la rotonda es cambio de sentido para allá. Ya, esa es la rotonda. Otra vez volvemos para allá. Sí. El otro día estuve ahí en el estadio ese con el Alejandro y eso. Ah, Entramos a ver las pistas de atletismo y eso. Como se nota ahora al frenar, como que freno mucho menos. pues te lo he dicho. Tienes que calcular que tienes que frenar antes. Que se va mucho en el agua. Frenar. Mira, está el amarillo. Oh, Dios, que llueve con ganas, Es que yo, y es que además hace viento. Y ahora aquí que me meto por donde. ¿Legalmente o por donde? Por donde Legalmente, Adrián, tenemos tiempo, pero ya Legalmente o ilegal. no tenemos prisa. A ver, hacemos legal. Que me había metido la marcha. Ya. Incluso ahí que el coche no se había parado todavía, el coche sale en segunda, ¿eh? Y le mete segunda y sale. No, es que yo creo que estaba en segunda, por eso. Es que las deja el punto muerto el coche. Yo creo que estaba en tercera, había metido segunda y creía que se había dejado en segunda. Pero Las estaba. echa para atrás y las deja el punto muerto. Eso no está mal porque hay 12 al paso para cada uno. Ya. Por eso yo siempre digo, el ceder paso es para los otros. Antes de seguir a la izquierda.
igual, el de la derecha metemos en ese parque y al cine. Ese de la izquierda, Sí, ya. el parking del cine. Aunque luego tenemos que salir, pero yo creo que luego ya no va a llover tanto, hombre, si no, pues sacamos el coche e intentamos aparcar por aquí, porque si no llueve vamos a venir mandando, ¿no? Pues las latas de bonito y la buggy, porque voy a comprar principalmente, una cosa más, pero vamos a ver. Mira, estaba frío, Adrián, pena que no, ahora no nos viene bien coger la buggy. Es verdad. No hay nadie. Ahora la vamos a hacer. A que bueno, tampoco le va a pasar nada, pues se viene el coche. Mira, que estoy echando marcha atrás, no sabemos qué va a hacer. Y así se pasa la salida y entra para acá. Llega para acá. Mira, bueno, Adrián, pues aparca donde quieras. Vale. Vamos allá al vídeo. Vamos Uy, aquí. hay bastante coche, ¿eh?